Hello, Assalamualaikum semua. Hello, Assalamualaikum semua. Nama saya Rizwan Yusof. Hari ini saya akan kongsikan kepada anda tentang 15 kelebihan memilih TeraTech untuk keperluan komputer anda. Okey, sebelum itu saya akan perkenalkan sedikit TeraTech ni. TeraTech ni ialah satu kedai komputer di Kompleks Karamunsing. Ianya terletak di ground floor sebaris KFC, Takoyaki dan Pak Kopi. Kami punya operating hours ialah 10 AM hingga 8 PM. Kami setiap hari buka Isnin hingga Ahad. Okay, kami setiap hari buka, dan ini ada beberapa atau 15 kelebihan TeraTech yang perlu anda tahu, kan? Dan ini penting untuk saya highlight untuk keperluan komputer anda. Okey. Okey, yang pertama ialah TeraTech mempunyai 5-star rating di Google. Ini sangat penting bagi bisnes. Sebab apa? Sebab macam saya sebelum ini, saya cari satu workshop untuk hello pulang pokok. Ya, terima kasih join, welcome to the live. Okay. Kenapa rating di Google ni sangat penting? Dia ni ialah ibarat kita mau purchase barang di Shopee dan kita punya keputusan tu based on rating yang ada di Shopee. Begitulah juga dengan physical store. Yang Shopee itu online store lah, kan? Begitulah juga dengan physical store. Physical store ni pun ada rating, kan? Yang mana maksud saya rating di sini ialah macam TeraTech. TeraTech ni ialah physical store, kedai komputer. Kami pun ada rating di Google, dan Google ni dia akan recommend kepada customer, recommend kepada pelanggan bisnes mana yang mempunyai rating tertinggi. Okey, macam saya sebelum ni, saya tengah cari bengkel atau workshop kereta untuk servis kereta. So di mana saya mau cari itu tanpa perlu pusing kan? Kita tidak pasti mana satu bengkel yang kita mau pergi untuk servis kita punya kereta. So saya akan masuk ke dalam Google dan saya akan type di sana bengkel kereta atau workshop kereta, macam begitu. So Google akan recommend macam top 3 begitu, 5-star rating punya workshop, dan kita free to decide lah mana satu yang bengkel yang kita mau pergi, kan? Dan decision itu pun based on rating. Mana bengkel yang ada 5-star rating atau yang tinggi rating tu, memang itulah saya akan pergi, kan? Macam begitu. So ini perkara yang pertama yang saya akan highlight di TeraTech, sebab TeraTech adalah antara kedai komputer yang mempunyai rating tertinggi di Google atau di area Kota Kinabalu, kan? Kamu boleh cek, kamu boleh type di Google tu servis komputer kah, repair komputer kah, kan? Saya pasti sesiapa yang di area Kota Kinabalu akan nampak TeraTech ialah antara bisnes atau kedai komputer yang mempunyai 5-star rating. Okey, ini menunjukkan yang kami ini sangat menjaga kepuasan pelanggan kami. Dan yang kedua, customer service tu dibuat oleh saya sendiri. Maksudnya, kenapa penting customer service ni dibuat oleh pemilik kedai? Supaya itu perkhidmatan yang disediakan oleh kami cepat dan efektif dan efisien. Okey, kalau dibuat oleh staff, kan, mungkin staff ni dia akan bertukar, bersilih ganti, dia akan ikut mood, kan? Sekejap dia diberhentikan pula. Ni hari mood dia bagus, dia buat bagus. Besok mood dia tidak bagus, dia pun tidak berapa ada mood untuk assist customer, ada mood untuk serve customer, kan? Okay. So apa yang customer service ni, apa yang pemilik kedai ni buat, kan, kita akan sahkan kamu punya penerimaan laptop, kita akan bagi kamu itu quotation, kita akan bagi cadangan, kan, kita akan update itu progress time to time, kan, kita akan double check kamu punya laptop selepas kena baiki, kan, dan kita akan hubungi kamu untuk ambil kamu punya laptop. Kamu tidak akan dibiarkan tergantung. Bila semua ni pemilik kedai yang buat, bila bos yang buat, kan, dan
baguslah, bagus kan, maksudnya kalau saya pun sendiri sebagai pelanggan, bila saya hantar saya punya contoh macam kereta kan, contoh macam kereta atau motor di bengkel tersebut, bila saya sentiasa kena up to date tentang progres saya punya kereta atau motor kan, saya mesti akan rasa tidak tergantung kan, tidak sentiasa dapat to update kan, walaupun itu kedai balik-balik chat kan. Dan kita juga akan follow up kamu few days selepas kamu terima kamu punya device untuk memastikan tidak ada masalah selepas kerja-kerja pembaikan dilakukan. Okay, so macam yang saya cakap tadi, ini sangat penting untuk dibuat oleh pemilik kedai atau business owner itu sendiri. Sebab kalau saya minta staff yang buatkan, staff ni dia tidak ada kepentingan di dalam bisnes itu sendiri. Kan dia tidak ada kepentingan. Ada adalah, tiada tiadalah. Kan macam owner sendiri, kita sudah invest time, kita sudah invest money, kita sudah invest segala-galanya dalam bisnes tersebut. Sudah pastilah kalau kita yang atur kan, akan tip top kita punya customer service. Okay, so TerraTech ni dia punya customer service ialah saya sendiri, which is saya yang interact sama customer kan. Cuma bila customer datang ke kedai, interact sama technician lah, tapi technician punya decision tu pun kan kena minta approval daripada saya. Okay, sebab saya yang interact sama customer melalui WhatsApp atau panggilan telefon. Kalau saya ada di kedai, saya akan interact direct lah. Okay, itu ialah kedua kelebihan TerraTech yang anda patut tahu kan. Dan yang ketiga pula, kita ada after sale support yang cekap. Kami ada sediakan after sale support yang sangat membantu, di mana pemilik kedai sendiri, iaitu saya yang akan sendiri dengar kamu punya masalah melalui telefon, dan seterusnya assist kamu lah kan. Saya akan assist kamu di dalam talian ataupun di kedai, macam begitu. Tidak kira lah kamu tu pelanggan lama atau pelanggan baru, kita ada sentiasa membantu. Ini semua proven di dalam kami punya rating kan. Saya tidak cakap dia secara memutar tuli, ini ialah proven di dalam kami punya rating. Kamu boleh tengok feedback setiap customer kami itu kan, apa yang diorang cakap tentang kami punya bisnes. Okay, ini semua proven sebab saya memang buat macam begitu untuk jaga saya punya bisnes dan reputation, dan macam begitu. Okay, itu yang ketiga. Dan yang keempat kan, ini saya pasti tidak semua kedai ada buat kan. Yang keempat ni ialah kita ada bukti kerja melalui video di TikTok. Macam sekarang saya live di TikTok kan, saya cuba dekatkan diri saya kepada saya punya follower atau non-follower kan. Di samping itu kita juga ada bukti kerja. Setiap customer yang datang ke kedai kami, ke kedai TerraTech, okay, kita akan buat kerja-kerja repair itu, tapi tidak sampai di sana saja. Maksudnya apa yang kita replace. Okay, itu semua tu penting untuk customer punya reference kan. Macam saya sendiri, saya letak diri saya sebagai customer kan. Ini saya bagi tahu kenapa ini penting kan. Macam saya sendiri, saya letakkan diri saya kepada customer bila saya hantar saya punya contoh macam TV kan, macam begitu kan. Saya pun tertanya-tanya, kalaulah kedai itu minta bayar RM100, okey lah ya, kita bayar kan, sebab dia sudah kasih repair, dia sudah kasih selesai. Tapi betulkah dia sudah repair atau dia sudah replace? Kalau cleaning, betulkah dia sudah cleaning? Kan, jadi kita tidak pasti. Buat saya tu tertanya-tanya. Kan, so macam mana kita mau buat customer tu supaya tidak tertanya-tanya atau supaya tidak ragu-ragu kan tentang kerja-kerja yang kita buat. That's why lah saya ada video setiap pembaikan yang dilakukan, saya ada buat di TikTok. Kalau lah di TikTok tu pun tidak dapat, contoh macam kena ban kah, kena remove atas sebab violation kah, kita akan post itu video di YouTube. Kan TerraTech pun ada YouTube channel, kita akan post di sana. So ini menunjukkan kami ini berbeza daripada kedai-kedai atau bisnes-bisnes lain kan. Ini juga akan membuat pelanggan yakin. Macam saya akan yakin lah kan, bila ada video bukti
pembaikan, video bukti replacement kepada saya punya device kan, saya sendiri pun akan yakin kepada kedai tersebut. Kita akan buat video, tidak kira lah video tu tidak kira lah upah tu mahal kah, murah kah, sekecil-kecil upah RM10 pun kita akan buat video. Okay? And then next, apa kelebihan TerraTech? Ialah kita mempunyai laman web yang teratur dan informatif. Maksudnya di sini kita ada website. Di website kita tu kita adalah highlight kerja-kerja yang sudah diselesaikan, projek-projek yang sudah diselesaikan, kursus-kursus yang sudah diselesaikan oleh TerraTech, lesen-lesen berdaftar kami, kan, sijil-sijil penghargaan daripada untuk TerraTech, dan artikel rujukan yang sentiasa kena kemas kini di dalam kami punya website tu. So ini menunjukkan kami sangat teratur, kan, sangat teratur. Kita ada website dan kita ada maklumat yang lengkap tentang kita punya bisnes, kan, yang kita punya lesen pun kita ada display. Okay. Dan bercakap tentang website ni banyak kelebihan dia kepada bisnes-bisnes yang ada sekarang ni, kan. Kalau kamu tidak ada website, kamu cuma promote menggunakan Facebook, ini iklan sebab saya pun sendiri buat website. So why not saya iklan sikit, saya highlight sikit tentang services yang saya buat, kan. Contoh macam ini website ni sangat penting kepada mana-mana bisnes, kan, sebab kalau kita promote melalui Facebook, kita promote melalui social media, kan, dia agak limited. Okay, sebab kita tidak boleh display semua kita punya kelebihan tu. Maksudnya sekarang saya ada lesen, kan, jadi lesen tu penting untuk contoh macam saya buat kerjasama dengan government, kan, saya ada lesen PMS untuk supply kepada government. Di mana saya mau display kalau di Facebook, kan, atau di mana mau display kalau di social media, kan. So saya perlu website untuk display saya punya lesen, saya punya sijil, kan, saya punya gambar-gambar kursus, kan. Ini semua dikira portfolio lah, kan. Kalau kita buat semua ini dalam social media, dia agak limited, kan. Macam Facebook page pun agak limited, kita tidak boleh display satu kali. Macam begitu, kan, kita tidak boleh susun dia. So website penting untuk bisnes, kan. Macam kita ada website, okay, dan website ni lah yang maklumat yang semua diperlukan, semua maklumat dalam TerraTech ni saya masukkan dalam website, kan, untuk keperluan pelanggan atau untuk keperluan B2B, business to business, atau B2G, business to government, kan, atau B2C. Dia sangat mudah. Saya just copy saya punya link website dan saya paste sama diorang, dan diorang boleh tengok lah. Diorang boleh tengok kami punya rating, diorang boleh nampak, kami punya sijil diorang boleh nampak, kami punya lesen diorang boleh nampak, kan, kami punya gambar-gambar kerja diorang boleh nampak, kan. Semua tu boleh nampak dalam satu link sahaja. So itulah kepentingan website untuk bisnes. TerraTech cuma ada satu number sahaja. Okay. Kenapa satu number ni penting? Sebab satu number ni lah yang penting, kan, dan perlu aktif, kan. Bagi saya satu number yang diiklankan untuk bisnes, number yang diletakkan untuk bisnes penting untuk aktif. Sebab saya bukan business owner untuk semua bisnes. Maksudnya saya pun pelanggan, kan. Saya pun akan cari kedai workshop, kedai baju, kan. Saya pun akan cari kedai-kedai lain, kan. Contoh macam begitu. Jadi bila kita cari kedai tersebut di Google, diorang ada display diorang punya number, kan, macam pet shop apa. Bila kita telefon, tidak ada yang sambut. Itu during operating hours tu, kan. Bila kita telefon tiada sambut, bila kita WhatsApp tiada yang respon, kan. So apa poin dia letak itu number telefon di sana, kan, kalau tidak ada respon daripada bisnes tersebut. Tapi ini berbeza dengan TerraTech. Maksudnya di sini saya letak saya punya number di sini, Nina, kan. Saya letak saya punya number di sini, saya letak juga saya punya number di TikTok, saya letak juga saya punya number di Google, kan. Di mana-mana yang tempat yang saya iklan tu,
Semua saya letak saya punya number di sana, dan saya punya number ni aktif Isnin hingga Ahad 10 AM hingga 8 PM. Sangat senang untuk akses saya. Sangat senang untuk akses saya. Kamu boleh kontak, tapi masa operating hours sajalah, kan 10 AM hingga 8 PM. Okey, saya memang akan jawab call, saya memang akan WhatsApp kamu balik, kan? Tidaklah lambat sikit, tidak juga laju sikit, tapi memang akan ada reply. Kan ini barulah bisnes. Macam mana, kenapa saya cakap begini? Sebab saya pun pelanggan. Saya pun akan terasa macam kecewa kalau ialah time kita perlu datang ke tempat tu tidak kena sambut kita punya telefon, kan? Tidak pula kena reply kita punya WhatsApp. Kan jadi agak susah. Kan jadi agak susah. Nanti kalau diorang begitu banyak number pun useless juga, kan, pointless juga. Macam ikut pengalaman saya, kan saya pernah kontak satu kedai ni, kan kedai ni dia ada 6 nombor telefon. Jadi 6 nombor telefon ni dipegang oleh dia punya staff. Ada yang staff bagian, mungkin diorang ada beberapa department lah, kan, kita tidak pasti. Yang herannya 6 nombor ni tidak angkat, tidak WhatsApp balik. Seharian saya tunggu, 2 hari tiada reply. Last saya call dia punya bos. Tapi bos dia pun rasa terganggu sebab saya telefon dia. Dia suruh telefon balik dengan dia punya staff. Kan? Jadi saya call dia punya orang mau berapa kali, kan? Jadi kalau macam bisnes begini buat pelanggan rasa macam tak payahlah datang tu kedai, tukar kedai lain lah, kan? Tapi di Teratech, kan? Di Teratech kita ada satu number saja, yaitu number saya. Kan, so kamu boleh akses saya dengan sangat mudah. Sama ada untuk tanya tentang stok, tentang harga, kan, tentang berapa lama masa yang dibaiki, tentang adakah tidak servis tu kami buat, kan, tentang boleh ambil ke tidak kamu punya device di tempat kamu, atau tentang boleh buat servis ke tidak di tempat kamu sebab kamu dah boleh keluar, kan, kamu akan dapat jawapan segera. Itu kelebihan Teratech. Dan saya pasti tidak semua bisnes begitu. Tidak semua bisnes begitu sebab mungkin diorang tidak tahu. Mungkin diorang tidak tahu pelanggan punya concern. Kan? Okay? Kalau banyak nombor telefon pun, kan, boleh menimbulkan kekeliruan dan menyebabkan pelanggan dapat maklumat yang salah, kan. Nanti staff A cakap lain, staff B cakap lain pula, kan. Kalau ada reply bagus, kalau langsung dia ada respon, kan, dia tidak sepatutnya begitulah, kan. Bila bisnes kena sentiasa aktif lah, kan. Ini staff pun kemungkinan tidak committed, kan, kerana ini bukan diorang punya bisnes, kan. Diorang tidak ada kepentingan di tempat diorang bekerja. Saya sendiri pun pernah bekerja, saya sendiri pun pernah jadi staff, kan. So kita tahu yang kita tu bekerja sepenuh hati atau tidak. Kan saya tahu dia punya rasa bila ada telefon tu berbunyi, kan, kita akan rasa sedikit macam berat tulang untuk sambut telefon tu, serve the customer. Saya pun pernah jadi staff dan saya sangat tahulah. So bila saya jadi business owner, saya tidak mau itu berlaku dalam saya punya business, kan. Saya mau elakkan itu berlaku. So saya yang pegang tu telefon, kan, saya yang assist customer, saya yang sambut telefon. Itu beza dia kami dengan kedai lain. Okay? Itu salah satu kelebihan Teratech yang saya highlight pada hari ini. Yang ketujuh pula, kami punya technician terlatih, maksudnya well trained dan bertauliah, kan. Maksudnya requirement untuk, maksudnya di sini masa saya ambil technician, masa saya hire technician, kita ada satu garisan, kita ada satu requirement yang tidak juga tinggi, tidak juga rendah masa ambil technician tu, tapi kita ada set satu requirement yang technician tu mesti lepas, mesti pas, kan. Contohlah macam kita requirement tu dia punya knowledge mesti 8/10 tentang hardware, dan kalau dia lepas, dan baru saya akan ambil, macam begitu. Okay? Saya tidak akan ambil macam background yang bukan komputer. Okay? So tidak perlu ada keraguan atau tidak perlu ada kerisauan sebab saya punya technician tu memang terlatih,
Okay, di samping diorang tahu kerja-kerja teknikal, saya juga ada latih diorang soft skill. Soft skill ni diorang pun mahir berkomunikasi, kan diorang pun tahu etika kerja, diorang pun tahu tentang marketing dan operasi kerja. Kan kita ada kursus lah untuk kita punya staff. Kan memang staff training memang penting kan, sebab kalau cakap pasal technician berbalik kan, sebab kalau cakap pasal technician berbalik lagi juga kepada bisnes-bisnes tertentu. Cakap pasal technician kan, mungkin orang akan anggap oh technician ni mungkin kasar kan, bahkan pun tidak lemah lembut kan, kan lepas tu berdiri pun macam mau provoke kan, macam mau provoking macam begitu. Sebab saya sendiri akan rasa macam begitu. Okay, sekejap okay, sorry, saya tengah pantau WhatsApp dalam kami punya grup WhatsApp. Okay, so kenapa technician saya tu saya train, sebab orang akan anggap technician ni kasar. Bila orang akan anggap kasar, jadi perlu di-train lah kan, perlu di-train. So saya ada train saya punya technician kan, di samping training tentang technical, diorang juga well trained, diorang juga ada soft skill kan, yang mana itu membantu diorang punya conversation tu dengan customer. Okay, membantu customer, membantu juga Teratech, jaga kepentingan customer, jaga juga kepentingan Teratech. Dia macam begitu. Ini dua sangat penting lah. Okay, and then next Nombor 8 daripada 15, okay, kelebihan Teratech, kita ada satu masa penyelesaian yang pantas atau yang cepat. Kan kita boleh siapkan kita punya kerja tu within 3 to 5 hours sahaja. Dan kadang lebih laju daripada 3 hours. Okay, kalau perlu tambahan masa pun kita tidak akan biarkan customer tergantung. Kita akan selalu, bukan kita lah, saya akan selalu inform, bos kami perlu tambahan masa supaya customer tu, ialah kan kami tu mall kan, jadi customer ni yang hantar pergi mall mungkin jalan dulu di mall, makan dulu kan, nanti dia tunggu 3 jam, 4 jam, 5 jam tidak bunyi kan, rupanya tidak sempat siap. Kalau tidak bagi tahu, nanti dia punya masa tu drag kan, bagus dia pulang dulu. Okay, so kita ada satu time frame yang kita tetapkan, yang mana time frame tu saya masukkan dalam terms and condition supaya untuk makluman awal kepada kami punya pelanggan kan. Kita punya time frame tu 3 to 5 hours sahaja. Kalau lebih cepat daripada itu, then kita terus akan inform untuk panggil untuk collect the laptop. Dia macam begitu. So bagi saya, kalau saya sebagai pelanggan kan, dan baguslah kita boleh susun kita punya time tu kan. Kalau macam kita hantar kita punya barang yang bermasalah kan, dan kedai tu bagi tahu, okay bos, 1 hingga 2 jam settle. Kalau awal saya maklumkan, kalau lambat pun saya akan kasih tahu kau lah kan. Dia cakap begitu, dan saya okay lah, saya boleh set kan. Dia macam begitu. Okay, so ini menunjukkan kami punya kecekapan kan dalam memberikan perkhidmatan terbaik kepada kami punya pelanggan. Okey, dan macam yang saya cakap tadi, yang saya cakap ni bukan sekadar cakap kosong dan bukan sekadar perkongsian kosong. Ini semua proven dalam kami punya rating, dalam kami punya Google rating kan. Kamu boleh cek di sana, dan actually ini semua ni saya refer based on kami punya artikel. Kalau kamu cek kami punya artikel, saya ada screenshot di sana mana-mana customer punya feedback yang membantu untuk highlight Teratech. Okay. And then next, nombor 9, kita ada update berkala. Maksudnya update berkala ni kan, saya selalu update progress customer. Progress orang customer punya device kan, maksudnya ialah siapa yang suka tergantungkan, bila kita sudah hantar, kita pun tidak
Oke, sorry sekejap ah. Ada pertanyaan di sini. Itu business card punya receipt simpan sekali file kita business card. Simpan dan tutup bank. Oke, sampai mana sudah tadi? Oke, update berkala. Kan maksudnya update berkala ini macam saya sendiri sebagai pelanggan, kita tidak suka. Kita boleh tunggu, tapi bagi tahulah kami tentang update sampai mana sudah. Kan sudah buka kah? Sudah cuci kah? Kan sudah pasang skru kah? Belum buka kah? Masih ada queue panjang kah? Kan kita boleh tunggu, tapi sentiasa bagi update lah kan sama customer macam begitu. Dan ini pun saya buat dan ini menunjukkan kami punya kelainan kan atau perbezaan kami dengan kedai lain. Kita tidak akan biarkan kita punya customer itu terasa tergantung kan, tunggu macam nothing yang dia tunggu macam begitu, tiada bunyi untuk kedai yang dia hantarkan, entah tidur ke apakah. Oke. Itu yang nomor 9. Maksudnya sebagai customer kita tuh tidak mau tertanya-tanya tentang status pembaikan tuh kan, bila kita sudah tertanya-tanya, kita mau pergi kedai itu salah, ndak mau pergi salah kan, nanti pergi macam-macam lah, dia ada serba salah di sana. Oke, nomor 10 daripada 15. Apa kelebihan TeraTech kan untuk keperluan komputer kamu? Saya sendiri, pemilik kedai sendiri sebagai konsultan atau tenaga pengajar. Maksudnya di sini kan saya sangat tahu, saya sangat pasti solution yang terbaik untuk saya punya pelanggan. Kan maksudnya bila ada satu masalah kan dia perlu solution yang tepat. Solution yang tepat tu saya pastikan itu solution untuk jangka masa panjang. Dia bukan untuk short term punya solution. Dia macam begitu. Saya akan pastikan itu solution tepat kan, supaya customer tu tidak datang 2 kali, 3 kali sebab masalah yang sama. Kan sudah tukar ini, rupanya ini pula masalah. Salah tukar, salah beli. Baru mau order lagi, sudah mau order, mau outsource lagi, mau lagi tunggu 1 bulan kan. So kita untuk elakkan daripada begitu kan, seorang yang berpengalaman kan, yang tahu apa dia buat, yang pernah jadi technician kan, yang puas jadi technician, yang sudah lama jadi technician, perlu handle itu situation. Tidak lain tidak bukan pemilik kedai sendirilah better handle customer kan. Dia macam begitu. Oke. Dan gambar-gambar khusus tu kan saya ada masukkan di dalam website. Kan saya ada masukkan di dalam website. Kamu boleh pergi www.teratechkk.com, kamu tekan gallery, kamu nampaklah saya punya gambar kursus sana dengan peserta kursus. Kan ada kursus anjuran Setcobes, ada kursus anjuran KBS kan, dan kita ada kursus technical komputer kan, yang mana di dalam tu saya buat perkongsian tentang buka pasang komputer kan dan sebagainya. Oke. Nomor berapa sudah tadi? Nomor 10. Oke. Dan yang nomor 11 ini pun saya agak terkejut juga nomor 11 nih, sebab kita ada buat perkhidmatan onsite service kan, dan kita ada buat itu pick up dan delivery service kan. Sebelum ni ada satu customer daripada ialah saya promote sikit lah diorang punya bisnes. Ini satu customer, diorang ni daripada Sunny Automobile lah. Diorang ni Sunny Automobile, diorang ni di McD Bundusan. Diorang ni di McD Bundusan kan, diorang ada minta
buat diorang punya komputer tu ada beberapa masalah lah, operating system dan hardware. Kan diorang sudah banyak cari kedai komputer yang boleh datang untuk repair. Satu pun diorang tidak jumpa. Kan jadi saya pun macam kenapa? Kenapa kan tidak ada. Jadi bila diorang dapat reach kami itu, memang kita ada buat. Kan memang kita ada buat. Saya yang pergi sana. Kan ada pada hari pertama saya punya staff. Kan yang pada hari kedua saya yang pergi sana. Kan maksudnya kita ada buat on-site service. Dan kita juga ada buat pick up sahaja buat di tempat kami and then hantar balik. Kita pun ada buat begitu. Kan ini untuk makluman anda semua lah. Kan ini ya untuk makluman anda semua. Kan ini juga memudahkan pelanggan kan untuk dapatkan bantuan yang mereka perlu, yang kamu perlu kan. Sebab kadang-kadang sesetengah bisnes atau jabatan tu dia tidak mau atau tidak ada masa kan atau ada apa-apa halangan lah mau bawa diorang punya device tu ke kedai komputer. Kan jadi jangan risau tentang itulah, just contact saya kan dan kamu bagi tahu kamu punya location dan kita aturlah masa. Kalau bukan pada hari itu, pada hari esok. Kalau kami penuh pada minggu tu dan set pada minggu depan sebab kadang memang kami penuh. Memang kami punya jadual penuh. Okey. Tapi kita ada buat. Kita ada buat sampai sekarang. Dari saya freelance sampai sekarang saya masih ada buat on-site service. Kalau staff saya tidak dapat, saya sendiri yang pergi on-site service di tempat kamu. Okay. Okay. Next, nombor 12. Kan, nombor 12. Hello, hi, mau tanya kalau laptop Aspire keluar simbol critical low battery, apa masalah dia? Ya. Hello. Hello di half. Okay, hello. Okay, kalau untuk based on kamu punya soalan bos, kalau laptop Aspire keluar simbol critical low battery, maksudnya di sana dia memang bateri punya masalah. Dia memang bateri punya masalah tuh bos. Kalau untuk kamu mau tahu lebih lanjut atau untuk kami sahkan, kan bos chat saya punya number Nina, chat saya punya WhatsApp Nina. Kan bos gambar tu dia punya simbol. Bos gambar dia punya simbol atau apa-apa error lah yang kena display itu, bos WhatsApp saya. Kan jadi saya akan sahkan di sana sama ada bateri atau tidak. Dan paling bagus saya boleh tolong cek itu stok dan harga sekali. Kan kalau dia bateri. Jadi bos boleh decide terus. Okay? Kalau cas pun tidak dapat, dialah tuh. Kan tapi kalau boleh bos buat ni troubleshoot dulu. Kan ya boleh chat saja bos. Ini nomor kan. Kalau saya boleh reply terus saya reply kan. Kalau enggak saya punya tim akan reply di sini nomor. Okay? Kalau cas pun tidak dapat kan ada kemungkinan battery problem. Kan coba pakai itu laptop tanpa charger dan test on. Kalau dapat on kan mungkin itu battery punya full charge capacity sudah kurang. Dia macam begitu. Kan kalau without charger dia tidak dapat on, maksudnya ada kemungkinan bateri itu problem. Oke bos, thank you. Boleh chat saja bos. Oke, terima kasih. Oke, and then next, ini selalu dalam berapa budget tuh untuk repair? Kita kena tengok model number. Kita kena tengok model number sebab Aspire ni dia ada beberapa keluaran. Aspire dia ada beberapa keluaran. Lepas tu dia ada beberapa serial number. Kan jadi saya tidak dapat agak dia punya budget untuk repair. Paling bagus bos WhatsApp saya. Kan WhatsApp itu model number sekali and then saya cek stok dan harga. Jadi bos dapatlah harga dan stok tu. Stok available atau tidak. Bos dapat tahu lah. Dari sana bos boleh decide. Okay. Kita WhatsApp lah bos. WhatsApp saja ini number. Okay. Ya. Terima kasih. Okay. And then next. Nomor 12. Nomor 12 kita ada zone drop off yang mudah. Maksudnya mudah di sini kamu tidak payah masuk di dalam atau di atas atau di dalam hutan untuk masuk pergi Teratek. Maksudnya kita senang lah masuk pergi tempat kita tu. Kan senang. Kalau susah parking atau malas parking atau in rush pun kan no problem. Sebab
Teratek nih dia berdekatan dengan jalan raya. Dia bukan kamu terpaksa berhenti di jalan raya terus kena langgar begitu. Dia ada satu zone drop off. Zone drop off nih ialah tempat Grab, kan, tempat pemandu Grab nih, pemandu e-hailing nih berhenti, kan, ambil dan hantar penumpang. So bolehlah, boleh parking sekejap sana. Kamu call saya, bos, saya mau hantar device tapi saya in rush lah, kan, tapi saya in rush, saya tidak dapat parking. Ada sudah dia chat yang tadi. Terima kasih, bos. Dia baru masuk chat tadi. Sekejap saya punya tim akan ada assist. Okay, kamu bagi tahu lah saya, bos. Saya in rush. Saya di depan DIY sudah. Saya tidak dapat parking. Bolehkah ambil saya punya device? Okay, boleh lah. Kan kamu bagi tahu dulu saya untuk ambil kamu punya device. And then nanti saya akan hantar kamu untuk register. Untuk kamu register, kamu punya nama, nomor telepon yang boleh dihubungi, kan, dan kamu punya device detail. Okay. Di Karamungsing tu ada satu DIY. DIY itu baru buka mungkin sudah 2 tahun lah. Dia 2 tahun. Okay. Dan kamu boleh berhenti depan DIY itu. Di depan DIY itu ada satu drop off zone. Okay. Dan kontak saya dan staff saya akan turun untuk ambil kamu punya device. Okay. Dia macam begitu saja. Senang lah, kan, senang, ada kemudahan tambahan. Mau parking boleh parking di atas, di dalam mall, kan. Tidak mau parking kelang kabut pun boleh drop off saja. Dia simple lah, kan. Dia sangat simple. Okay. And then next, apa kelebihan Teratek? Ini nombor yang ke-13. Okay. Ini pun merupakan satu kelebihan. Sebab bagi saya, kan, kadang-kadang kami bisnes, kan, memanglah kita ada business network. Kita ada business network, kita ada B2B, kan, business to business, kita ada dengan supplier punya connection. Jadi bila supplier tutup pada weekend, kan, atau tutup pada cuti umum atau kerap kali tutup, kami pun akan terkesan. Dia macam begitu. So Teratek hari-hari buka. Dia macam begitu saja. Kita hari-hari buka 10 hingga 8 malam, Isnin hingga Ahad, termasuk kita buka pada cuti umum. Cuma kita punya staff tu yang berganti cuti. Macam ni hari saya kasihlah cuti si staff yang satu, besok dia lah cuti. Kita buat berganti-ganti saja. Kita hari-hari buka. Kan? So ini untuk pastikan saya punya customer kan dapat akses kami punya services bila-bila masa, anytime, kan? Salah keyboard pula. Okay, sampai mana tadi? Nombor 13. Maksudnya kita buka setiap hari. Setiap hari ini baguslah sebab kadang-kadang ada, macam saya sendiri, saya pun letakkan diri saya sebagai pelanggan. Kadang-kadang saya tu free pada weekend. Kan kadang-kadang ada orang weekend kerja, dia free pada hari Isnin. Macam begitu, kan. Ada orang free pada weekdays, ada orang free pada weekend. Dia macam begitu. So untuk memastikan anda semua dapat kami punya akses, kami bukalah hari-hari. Dia macam begitu. So tak kira lah kamu cuti itu atau kamu free itu pada hari bila. Even kalau kamu free itu pada hari perayaan, welcome. Welcome. Kita buka juga, kan? Kita buka juga. Kalau tutup, saya ada buat announcement lah tu di Facebook atau di mana-mana atau di WhatsApp status, kan saya ada buat announcement. Teratek tutup sempena hari raya contohnya, macam begitu. Kan, tapi kita hari-hari buka, cuti umum, perayaan dan sebagainya kita buka. So jangan ragu, kan. Dan kamu kontak saja, kontak dan datang ke tempat kami. Okey. Nomor 14, kita punya kerja teratur dan profesional, kan. Kami punya juru teknik tu dia ibarat macam technician yang sudah trend sama technician kampungan. Kalau saya boleh guna tu bahasa lah macam kampungan, kan. Maksudnya di sini kami punya kerja tu dia tidak berhambur,
Ini pun satu kelebihan juga kan, sebab saya pun dulu ialah seorang technician kan. Bila saya sendiri seorang technician tu, saya tahu tools apa yang kurang untuk kemaskan saya punya meja tu. Kan contoh macam skru. Kan bila skru tu dibuka, kan kita masukkan semua dalam baldi macam begitu kan. Jadi dia nanti bila mau pilih sudah lambat pilih kan, sebab skru laptop ni dia tidak semua sama, ada panjang ada pendek. Okey. Kalau kita tersalah skru, itu body laptop akan tembus, akan bocor kan. Skru pendek selalunya mungkin di sebelah depan, skru panjang di sebelah belakang kan, tapi tidak tentu. Okay. So untuk memastikan itu tidak berlaku dan memastikan juga device customer itu selamat, tidak scratch apa semua, kan saya ada sediakan tools yang lengkap, tools yang cukup untuk saya punya technician, untuk pastikan kerja itu teratur dan profesional. Dia macam begitu. Okay. So ini ialah salah satu kelebihan yang saya patut highlight juga kan, sebab sepanjang saya jadi technician kan, sepanjang saya jadi customer kan, maksudnya apa yang saya perhati ini bukan saja dalam bisnes komputer, dalam bisnes-bisnes lain pun nampak juga kan sebenarnya. Dia macam begitu. Tidak kira lah technician tu punya experience berpuluh-puluh tahun kan, tapi bila customer nampak itu benda berhambur macam skru kan, berhambur plastik sana sini, lepas tu bila customer sakit mata dia dan susah lah Pak. Dia macam begitu saja. Okay. And then next, kita sentiasa tingkatkan kita punya quality kan, maksudnya sebelum ni kita punya motherboard repair 1 bulan warranty. Sekarang kita punya motherboard repair 3 bulan warranty. Kan insyaallah next saya tingkatkan lagi quality, saya tingkatkan lagi jaminan, pergi 6 bulan warranty. Atau next pergi 1 tahun punya warranty pula untuk motherboard repair kan. Motherboard repair ni dia pricey, dia mahal, apalagi untuk laptop gaming kan. So rata-rata kedai komputer kebanyakan mungkin, dan last saya cek mungkin masih bagi 1 bulan warranty, tapi bayar dia punya charge agak pricey kan. Dia macam begitu. Jadi saya pun tingkatkan lah. Bila saya sedar begitu, saya pun tingkatkan daripada 1 bulan pergi 3 bulan. Dia macam begitu. Kita sentiasa tingkatkan kualiti kita, jaminan servis daripada kita. Dia macam begitu. Macam sebelum ni, kalau format tidak ada warranty daripada saya punya kedai. Lepas tu saya buatlah 3 bulan warranty. Body repair 3 bulan warranty. Servis, cleaning 3 bulan warranty. Kan? So nanti kita akan update lagi. Update. Macam mana mau kasih tingkat dia pergi 6 bulan. Contoh. Kan macam mana mau kasih tingkat dia pergi 1 tahun. Sebab kenapa tidak kasih tingkat pula? Kan kalau boleh kasih tingkat. Okay. Itu ialah 15 kelebihan Teratech yang patut anda tahu kan, untuk keperluan komputer anda, yang mana saya kongsi pada hari ini secara live. Okay. Habis. Sudah 15 sudah saya cover. Okay, jika ada apa-apa, sebarang persoalan, sebarang pertanyaan sementara saya masih dalam live ni, tidak semestinya tanya tentang topik yang saya kongsi pada hari ini. Kamu boleh juga tanya, macam ada satu bos tadi tu dia tanya tentang masalah bateri kan, tidak dapat masuk charge. Yes, boleh juga kamu tanya. Kan tidak ada problem. Tanya pasal teknikal, asalkan dia berkaitan komputer, yes, saya boleh, insyaAllah saya akan jelaskan, saya akan buat perkongsian. Okay, sementara saya masih ada di sini, sekarang 5.47, saya tarik live ni pergi jam 6. Saya tarik live ni pergi sampai jam 6. Okay, sementara saya masih ada di sini. Kalau tidak ada persoalan, dan saya akan highlight lah. Kan saya akan highlight lah. Saya sebagai business owner, mestilah saya akan iklankan saya punya bisnes. Kan orang tengok, sebab kita bersaing. Bisnes ni kita kena bersaing. Kan lagi-lagi lah saya punya kedai
di dalam kompleks Karamunsing. Kompleks Karamunsing ni ialah IT Mall. Okay, Nur Hafiza and Yi Yuan Yi videos ascending. Kan saya punya partner beritahu ada video sending. Maksud dia, diorang ada buat satu video yang tengah sending pergi saya punya Telegram, and then video tu ready to upload pergi TikTok. Nanti adalah 2 video akan di-upload di TikTok. Begitulah lebih kurang kami punya work operation atau operasi kerja kami. Kita sentiasa akan ada video pembaikan untuk device customer. Kan kalau saya pun jadi pelanggan, mestilah saya pun suka, kan maksudnya begitu. Kita tidaklah buat video tu panjang, kan contoh macam cleaning ni mungkin ambil masa 2 ke 3 jam. Itu video tidaklah sampai 2-3 jam begitu kan. Kita boleh buat begitu, tapi kita fokus sekarang di TikTok. Di TikTok ni dia more to reels atau short video kan. So itu video kita akan kompres kasih kecil dan kita bagi sama customer. Kita share sama customer. Okay. Okay. Oh ya, buat pengetahuan semua, TerraTech ni juga ada. TerraTech ni juga apa sudah saya mau kongsi tadi. Oh, lesen ya. Buat pengetahuan semua, TerraTech ni ada satu lesen, yang mana lesen ni kita register dengan Kementerian Kewangan Malaysia, MOF. Okay, apa lesen ni? Ini lesen ialah lesen PMS. Apa guna lesen ni? Lesen ni membolehkan TerraTech ni berurusan dengan government, dengan kerajaan. Okay, macam mana urusan dia tu? Contohlah macam sebelum ni, contoh JKR. JKR ni dia perlukan satu laptop, kan dia perlukan satu laptop jenis high spec untuk dia punya engineer. Kan untuk dia punya engineer. Itu laptop harga dia lebih kurang 6,000 begitu. Seingat saya lah. Tapi diorang tidak boleh direct purchase di kedai komputer. Kan sebab ini aset government. Dia bukan individual punya keperluan. Kan? So, apa yang diorang buat? Diorang masukkan diorang punya requirement tu, diorang punya keperluan tu dalam satu sistem, iaitu e-perolehan. Kan? And then sesiapa, mana-mana bisnes yang berdaftar dengan e-perolehan, kan macam kami berdaftar dengan e-perolehan, kami akan nampak di sana keluar notification, invitation. Dia macam begitu. Lepas invitation to tender, macam begitu. Sekejap saya buka di sini supaya saya boleh buat penerangan, kan? Buat perkongsian. Okay, macam kami sebagai business owner, kan saya kena highlight lah ni. Saya kena highlight sebab ini lesen yang kita ada. Macam kami ada berdaftar dengan e-perolehan, kita ada satu notification. Di dalam notification tu ada beberapa invitation, jemputan. Jemputan tu ialah invitation to tender, invitation to tender. Kan tender contoh membekal, menghantar, memasang, menguji guna dan mentauliah peralatan ICT di Politeknik Bagan Datuk. Contoh macam begitu. Kan saya ada beberapa invitation daripada government. So contoh macam cerita JKR tadi, kan diorang perlu satu laptop
yang high spec untuk diorang punya engineer, itu laptop harga 6,000 begitu. Diorang tidak boleh direct purchase dengan kedai komputer. Diorang kena masukkan diorang punya requirement tu atau invitation tu di dalam itu e-perolehan. Bila diorang masukkan dalam itu e-perolehan, kan barulah kita bisnes yang berdaftar akan nampak. Dan kita akan tengoklah, oh ini spek dia. Dan baru kita akan supply. Saya yang isi diorang punya requirement tu. Saya yang isi itu quotation. Kan jadi nanti itu pegawai atau orang yang in charge daripada JKR akan kontak saya untuk teruskan itu urusan. Dia macam begitu. So kita yang supply lah. Kita yang supply pergi JKR macam begitu. Mana-mana lah. Kan mana-mana. Dia bukan saja untuk di Sabah, untuk di Malaysia. Maksudnya lesen ni untuk di Malaysia sekali. Kan maksudnya di sini tenda yang terbaru kan yang saya kena invite ialah di Politeknik Bagan Datu. Ini Politeknik di mana? Kan kita boleh cek dia punya spek. Kita boleh cek dia punya spek apa yang dia perlu. Dia macam tu. Kadang diorang perlu sampai 500, beratus-ratus unit komputer. Kan? So kita ada kekuatan untuk supply itu. Okay? Ini untuk makluman. Kita ada kekuatan untuk berurusan dengan kerajaan. Kita ada kekuatan untuk supply berapa amount yang diperlukan. Kan? Kita ada kekuatan untuk supply. Dan kita ada status Bumi Putra. Kita ada status Bumi Putra. Ini lesen PMS. Okay? Maksudnya di sini owner dia Bumi Putra lah. Dia macam begitu. Okay? So mana-mana viewer atau follower kan yang ada kenalan atau yang bekerja government kan, ini untuk makluman anda semua. Kami di Teratech ada lesen PMS, kami boleh supply kan. Kamu just bagi tahu kalau kamu ada masukkan dalam itu sistem e-perolehan, kamu boleh WhatsApp saya untuk cek yang kamu punya invitation tu. Jadi nanti saya cek lah. Contohlah kamu minta sana 100 unit komputer. Kan jadi nanti saya cek itu spek. Kan kalau itu spek kami ada, contoh macam kamu minta spek i7. Kan i7 punya prosesor. Lepas tu dia punya RAM 16GB. Kan dia punya SSD 512GB. Kan dia punya graphic card GPU sekian. Lepas tu mau monitor satu kali. Nanti saya cek kan kita punya stok. Dia macam begitu. Okay? Itu salah satu kelebihan kita lah. Salah satu kelebihan kita sebab saya pernah juga kan ada satu pegawai daripada jabatan mana saya lupa, kan dia cari satu karamunsing siapa yang ada ini lesen. Maksudnya dia orang perlu 10 unit komputer Lenovo, dia punya spek saya tak ingat. Saya ingat dia punya prosesor i5. Kan dia cari satu kedai komputer tu yang begitu besar, kan ada kedai komputer gergasi di Karamunsing. Tidak ada ini lesen. Maksudnya dia orang tidak boleh direct purchase dengan kedai komputer. Dia orang mesti purchase kepada yang ada lesen saja. Yang ada lesen saja yang boleh supply kepada government. Cuma saya saja yang ada di Karamunsing. Itu pada tahun, dah ingat, pada tahun lalu lah. Dia begitu. So ini untuk makluman anda semua. Kita ada lesen PMS, kita boleh buat berurusan dengan government dan kita ada kekuatan dari segi kewangan dan kita ada kekuatan dari segi staff dan sebagainya kan. Sebab kadang-kadang kita perlu membekal, memasang, menguji tauliah tu, menguji tauliah tu kan perlu beberapa orang untuk handle. Kalau ada 100 kan kita ada kekuatan tu semua lah. So jangan segan-segan untuk kontak saya lah kan, untuk kontak ini number. Okay? Okay, sekejap kita ada WhatsApp di sini.
Kita ada lisensi IDB juga. Actually, kita ada lisensi IDB tidak besar, G2 saja. Kalau ada apa-apa urusan tentang ini pun kita boleh. Kan kita ada lisensi IDB. Saya tengah review saya punya lisensi IDB ya, G2. Okay. Kita ada PMS tadi, kita ada lisensi IDB. So mana-mana yang berkenaan ada urusan yang melibatkan lesen ni, kan yang memerlukan lesen ni, bolehlah hubungi saya. Okay. Di dalam website saya ni semua saya masukkanlah profil syarikat. Kan inilah bagus kalau ada website. Kan inilah dia punya kepentingan. Kan dia ni ibarat kita punya profil, online profile kan. Dulu-dulu pakai itu profil kan kita pakai print. Kan kita binding, kita print kan tebal-tebal. Macam begitu. Sekarang baguslah kalau ada dua. Yang printed tu pun saya ada juga. Kan tapi yang online pun saya ada. Baguslah kalau ada dua. Kita punya apa saya panggil peluru, kita punya senjata ni kan. Orang punya senjata sikit, saya punya senjata ada banyak sikit. Okay. Dan selain daripada computer service, kan apa yang saya mau highlight di sini ialah services lain yang saya ada buat. Okay. Saya ada membina website. Sesiapa yang perlu website untuk bisnes, untuk individual, kan bolehlah kontak saya ada buat, kan nanti saya akan bagi kamu quotation, kamu bagi saya detail, saya bagi kamu quotation, dan insyaAllah itu urusan akan berjalan dengan lancar, kan sebab saya sudah buat beberapa website sendiri. Kamu boleh tengoklah saya punya website kan, berapa banyak value yang saya highlight di sana, sebab nanti kalau saya buat website, saya pun sendiri tidak website, so macam tidak betul pula. Okay, selain daripada itu, saya juga ada buat video editing service. Apa yang saya edit, contoh macam subtitle, kan kita boleh generate subtitle, kita boleh buat vocal removal daripada audio, kita boleh buat background noise removal, kan kepada mana-mana yang perlu perkhidmatan saya, kan bolehlah kontak juga melalui WhatsApp. Dan selain daripada itu, kita juga ada buat photo editing service. Tidak banyak, kan tidak banyak yang kita buat, tapi saya mau highlight, kan saya mau iklan. Okay, apa-apa yang kita buat, kita ada buat watermark removal, kan kadang-kadang ini foto ini dia ada watermark, kan yang ini watermark ni bikin ganggu itu gambar, kan kita ada upscale kalau itu gambar blur, kan tidak berapa terang, kan tidak berapa terang, kita boleh upscale, kita boleh tajamkan dia macam begitu. And then next kita boleh resize, itu picture kita boleh resize, besarkan, kan kalau sebelum ni dia kecil, kita boleh resize dia punya apa panggil ni, resolution. Okay. And then kita juga boleh buat background removal untuk gambar. Okay. Jam pun sudah menunjukkan jam 6. So rasanya saya akan akhiri saya punya live ni sekarang. Terima kasih kepada yang sudah datang di live ni. Terima kasih juga kepada bos tadi yang sudah komen dan WhatsApp saya. And then kepada saya punya follower, terima kasih juga atas sokongan Anda. Kepada saya punya customer, terima kasih juga atas sokongan Anda. Kepada yang belum jadi follower atau belum jadi customer, okay, saya setiap hari akan libatkan diri dalam live, insyaAllah, kan untuk mendedahkan atau meng-highlight TeraTech ini, kan so supaya tidak ada keraguan lagi, kan kepada mana-mana yang belum menjadi customer atau belum jadi follower. Okay, so saya akan akhiri saya punya live ni sekarang, dan jika ada apa-apa pertanyaan sekarang atau selepas ni, kan bolehlah hubungi saya di nombor yang tertera ni. Okay, kita akan tutup pada jam 8 hari ini, so masih ada 2 jam lagi lah. Masih ada 2 jam untuk kamu bertanyakan soalan di nombor saya ni. Okay, tapi live saya akan tamatkan sekarang. Okay, sekian itu saja dari saya, itu saja perkongsian saya pada hari ini. Jika ada terkasar bahasa, tersilap bahasa, kan saya minta maaf, itu saya tidak sengaja. Dan saya akan buat lagi perkongsian pada hari seterusnya, pada jam berikutnya. Dan saya akan maklumkan di WhatsApp atau di Facebook dan sebagainya. Terima kasih semua. Assalamualaikum.